Kumríksudung ngo Rijumoni Pating, kané tané réngam, silokké sé dalusar émnam luposunam ager dawi sopé appíng réngamém kumríksudung. Odokké silokké sé ngoluk luposunam ager dawi sém sponsor tung, Gogamukh Ankit Motors sé. Émpila Gogamukh Ankit Motors lopé sin ngolu asin aselíktung. Odokké silokké sé dalusar émnam luposunam ager dawi sok minom pédung, ngoluk Mising réngam sok kangkanopé yaru moné appíngké kangkinnam, Mopi Moyong ba, kumríksudung baino. Kumríksudung. Silokké sé ngoluk luposunam ager dawi sopé. Aila gídung ai bai? Aila gídung. Odokké ngo takpé takpé bai nokké mímbír dokké ukum okolo, nokké supak yamné okolo gídung? Ngokké ukum Sisi Kholgor, mane Sisimukh. Odokké ngokké ngo olo sísang kabo na, odokké ako hikha lagangé mane porinam lagangé ngolu ako Dhemaji so gatoi. Odokké Dhemaji ukum mane sosin ukum duna. Odokké yamné gíto Guwahati. Bolo, Guwahati Hajo. Oh, bolo gíduna. Aru ba nok amin dé Mopi Moyong ai? Mopi Moyong. Émpigela ako ba nokké babu dé ako Doley madak si kapila? Odokké mane ene thulmulké ngosin kinlagbo na. Mane barikha din do mane kiba eta বিধ্বস্ত নে কিবা এটা হৈ কিনে আৰু তাতো dé mane Sisi Kholgor do gípíto émdak mane bitbom nani keneka aru mo aiyop kintu mana. Odokké bí Doley aralo mane sísang kabo na, sísala mane bí Doley tosotei. Odokké bí nere mane kinnangkula na, okolokké ji bí okka émna kinnangkula mane bí ngolu supak Pasighat tokka émna kinnangkula na. Supak ngolu Moyong émna atdang na. Oh. Ako babu dé Doley. Doley émna atpak atkabo na. Oh, supak ngoluk supakké generation dé supak okka atdang na. Moyong dé matgap dungbo nei. Ada sin prai atmang, kintu kisu kisu Moyong pé atdak, akke ngolukké Doley émna atdak. Odokké bai nokké film ngolu ajjouko dokké boi kadak. Supak sune kapodak ai. Bai nokké aipé kangkanda. Thank you. Skin dé nai pé. Kangkano da. Kapotok mabu supak ma. Supak sun kangkano lukum dago. Thank you. Video ngolu aipé kadak ai. Ajjouko dokké bo ngolu kada aipé kapodak. Odokké bai nom sé film line sopé. Séko gabokan kapé édílokké gangkana dém ajjouko lubi malai? Asolote film iyém na ajjouko sin mémangai ya, ngo mane, appíngé agot do bulu, koka do bulu to aru nok jibonor lokkhyo ki na addak ma, taddak ma lang. School kídí doi. Aru to ngo ketiyao ngo mépama je ngo mane ngok jibonor lokkhyo dé mane acting émna dulu sin ngo mane atmangai. Hodai mata ngok jibonor lokkhyo শিক্ষয়িত্ৰী émna, karon ngo babu শিক্ষক ei. Bím to ngo mane follow rui. Bím to ilui. Ila ngo শিক্ষয়িত্ৰী biyé émna émdagai. Odokké mane édémpé sin nohoi je mane film mane acting iluma এইটো নহয়। Aru bulu je deobar bulu je film bidang amalang je, imari bulu pastang kídí do bulu. Aru bulu mane film dém kanggel gílalangkula mane iluda bím mane acting iluda, kabluda, aglung saluda, iluda kintu holeo aru mane film ko iyé émna mésumangan na. Kintu sé lines of ngom gíaboné dé Yoksakuli baboi. Bík amin dém ngo laparuye, karon প্ৰথম camera মুখ দেখুওৱা মানুহজনে মানে bíi, Yoksakuli baboi bí. Kintu bík ibonam film dé mane kiba eta কাৰণত mane release নহ'ল আৰু, স্বৰ্গীয় যোগেশ মৰাংké film ai, Satyajit Morangké abu. Bíkkai, okai অসুবিধা la sage mane shooting dém sin hek toma, release toma bona dé. Aru appíng kindang ngok first film dé pa, ngasod dé pé ampé gor toma. Édé pa agom kindang na, kintu actually édé mana. Oh, mane sinading mana bolu. Bai nokké school okolo porikan, college okolo porikan? Ngo LP school dém ngo Sisimukh dokké ikai, Sisimukh LP school. Odok high school dém adhangko ngo bauké school do ika, Dhemaji, Sisimukh Girls High School. Odok ako Dhemaji High School do sin ngo, sorry, Dhemaji Girls School do sin ngo porika, ajjouko. Odok ako gílen nangkula ako Dhemaji Higher Secondary ngo porika. Odokké mane secondary do ngo pass gela. Ako Dhemaji Commerce College do ngo degree porika. Odok ngo correspondence no MA ika, Guwahati University. Bolokké na? Oh. Hai. Ado. Odokké bai no ngolu kabita ké ngasodé puangé pugortomang. Odokké ngasod abung. Odokké aru odo mane ajjouko aglíng sanggom na. Aigamo mane ba, édém correct agai. Mane ngolu aji ol dudak dudak kadaga bonam. Aji nai duna baru sih dem dak modo. Kadaga bonam ngolu kasan tu dai. Édém kadaga jetia aipé monam sé soman nama ngodo sin dungai. Odo je dumut sepak dang mana. Odo botagai, odo film ko do aimar ko idang mana. O, aima dé boro ko dum karak do dum sepak lagi. Aduh, bang, malu dang na. Film, maino film idak doi, okkom dane. Real life odokké real life do no kapé dane dé majok lukite. Real life আৰু real life. আচলতে ngo real life pa joko mane. Apge mo dage film do dé mo film character late dang majoko mane ngo mane face to face agom lula aipé modak ba mane therapy ka agom lulu mai ba senila agom lunnam ngo kaleng ba mane. Mane luyum na lunnam na mane ngokko hodai mane thoronga bulu nohoi. Mane thoronga dung umna sin manna, kintu direct pa mane face to face pa agom lem ngatani mane ngo aipé modak na. Mane gegam gegam pa gargam gargam pa luma pa na. এনেকৈ মানে real life তো ngajoko mane straight forward type আৰু। Odokké édílai bai film do mai. Mane méponam singgi panam mai. Odo ara, odo aira do nokké jodi médír, aipé médíra do mílo. Mane real médíra do mílo. Odo ola ko méponam ki pai mana. Odo édíla ebin problem angkatang dé film shooting dom bhi odo bulu. নাই, নাই, নাই। Ngo mane tani sé odo homoi do ngokké médír émnamé kamangai ngo. Okol yirrao do dai ngo yirnam na ngapa ngo director do ge goso dagai. Yirrao. Mane ngo serious scene no ngo apa mane yirpo dagai mane. Oro kapa ngo mane nam singke bila. Ado ne. Mane médír émnam kamangai so papa ado ko mane ekdom time ago lagang pangkumai hodai, mang lagang ba family lagang ma lugolo mane. Okonman yirnam kut kom dakku bona supak. Biya hole automatically yirnam do komiye pak dakku aru. Ore hum dat popor kes, apni ludang mane, yamné gída agot do, odokké yamné gída ekdom mutpe life dé sense pak dakku, mane kheto no kapé masudan supak. Ada appíngké khetro do eke man na. Karon sakai kada, ngok to eku change হোৱা নাই। Change মানে কি আৰু, Mane mbura dua dua démpé istapé ila da. Yamné gída ko yang kom na menang mane. Ngok khetrot mane démpé iman na, mane, démar ila mang ba imang émnam kamang karon ngokké ato ayo, aru ngok tani dé sin mane support dak selain dém ba ngokkom yem dagé support dak. Démpé na pela ngo বৰ বেছি তাৰমানে difference dém pama mane. Bai no ngolu kaje kaje sola sei, waktu apni kinda dung ngolu Mising réngam sém ainé ager ko lengkan dung. Odo kaje kaje sola je season 1, odokké season 2, odo bai no ngolu just pa kabek tagai. Odo kaje kaje sola je, édém lale, sé ko lalen tu na dém. Ada, Fardin Kaman kai ké, okay, production. Odo no just pa dula kapé masukan odokké kaje kaje sola dé ngolu Mising réngam so lengkan nayam. Upak aja jon ko kanangai sé ko solu dan bulu solung, édém pé prize padungai. Odokké kapé mane buluk kheto kapé lafian odokké no just pa dula kapé masukan ajak lubi mulai. Ada আচলতে মানে Fardin Kaman ké concept আছিলে, mane, dolung dolung nok, mane talent kana mane sojong kiri dé mai, bu lalen nam lagang ada sodom bi ikana, mane party kana. Karon ngolukké ada eneka এটা mane platform pamangai. Odok pisot do lenka dekko mane pine lenkangai. Mane ada bu lenna mane kaje kaje sola je, odo solai dekko mane, kisuman, konen jene Aimoni Kaman bulu lenkangai. Karon gram bulu do bulum tok esa kosin kinmangai. Kaje kaje sola je dé bulum eta mane platform ko bulum bilamine bulu ha film line kiri rangkanai, bulu talent kiri raije kabegla bulum gobdung. Ai, karon pa mane lendo pa na mane, Fardin Kaman kai bí lalen ta kam na de. Oh, supak aru kaje kaje solitil nungai supak? Solitil dupa supak ngo kintu kama. Karon ngo mane ngo amang kiri mane aji lura tu ei, ngo time dé fully bulum ngo pa bila maje bila. Bai no ké film agot dé gele, dekko yogla dunga kuje. Mane film dé migela ngo amil ngokké 2020 son ei, odok gitoi, odokké ako corona apage kam hola. Tobe mane lockdown ote bondi. Odokké aru ako mane conceive kori, Time dém mane pala mapé ikang, odokké pak murkong do mane Manan Smriti bulu dogla ako ভাবিলো আৰু যে come back কৰিব লাগে। Édém ko ngolu sin dekko, pasot ako murkong do come back lang kulai pai ma boga. Odokké murkong film shooting in lurak do tu bai nokké twins Gungun bula mun mun bedung. Kan kano da kai ko buni. Buni kan dung odok pasot dém time dém milai kela ako shooting ipa da gai. Kam kadin problem édém pa ada kan odok film édém shooting il do tak do. Mane problem dé dekko yangkang mane émang ajjatdon mane, émang ajjatdon anyi ko lépak gel gína shooting gínam dé sin eta mane aji nagom ma bulu tu odo ebosor ko idungong bulu odo, odo homoi do. Ebosor ba eneka 13 mah, 14 mah eneka. Supak 2 bosor শিকাব। Karon ngolu March lokké bo, April odokké bo ngo shooting arombho katu. Odokké mane shooting lo gíyém la aru phone dak bun ajo gípotoku kapdak, gípotoku ngo gípílang kumai. Ephale shooting dé sin deri dak. Aru jene tene besara o bulu kostola mane rokhai bida bana o bulu aru ngo bírmang kédé bulu. Ngolu o ké émang apui dé besara lok lagi. Aiye ngolu kasu biye na aiye shooting dé mito. Ada mi Guwahati gídak do sin besara, Guwahati do de gorom dangai, ephale émang ko kasil dutoka. Aru ekbar ko tu title song dé shooting do murkong film dém na, murkong gan dém na. Odo tu ngolu rokom 5ta ko ngo gílen nei. Ima rokom 3ta kakang goi. Odo besara kokang gílen ngom kabing ma ngo jetia gal ko bulu ima besara ika ekdom dara mane kapta kam sundung ai duka mane ki karon don ngo film sém indung bulum sém kosto biye. Aru ko supak mangka bona nai ne bulu batte mane mane pa film ipo mai pa nana. Oh. Édé mane ajon kokang dum lap pun problem da. Problem da. Heitu loi ajoko mane bulum sin mane tatke pe ngolu luda kabo na lom na malik to kupa nam na 9ta 10ta kabo ngos kapa dula ma da. Émang kapdung ngok na. Oda edo bona émang, émang, émang. Edo bona. Aru ajola sin dung. Ajola sin dung. Bulum no kapa care dan édé majoko luku to ka. Kangkano dang mane. Gun care gíbo lagi dage silo. Gíbo lagi dage. Min pasi tongo gíbo lagi na lupo na mara. Kangkano dage baru. Care mane, tani mane kapé care dagbo nai, bishekh mane ngo oinu pé care ma, amna jeneke care lobo lage homoyot, mane ursu monam ba apin sapin binam, eneka aru beleg ke to eneka care nai. O, ajoko mane khelai nam, mane phone chon dam, mane kam ma pa kapé ajok mulu mane bulum busy lela, mane lenam daga mane itu hitu mane drawing to, édém la to, na buli lurang. Appíng tanié lékongé émpigela sin, mane Hindu, Muslim, Oxomiya, Mising, émna appíngé ludak. So question sém tala séko sin mémur moyoka ngo oidupa mola tanmang. Kintu baino do supak ei Mising konéngai, aru Oxomiya lo gídungai, émna émpila aru khetrot akke tu ludang mane, aru to Mising do kapila gísuman émna bulu. Oxomiya do ba gílai nokké ba séka ba lunna dendang ne ba. No family kapé dan bar ko émpé onu dolung dani takke ludang mane, édémpé séka lukutang ne. মানে অসমীয়া বুলি নহয়, ngoluhin অসমীয়াই, অসমত থকা মানে অসমীয়া। কিন্তু ngolu অনা-মিচিং émdang na, মানে ngolu Mising bulu অনা-মিচিং, এনেকুৱা আৰু। Ludagai, ngolu, ami to luyai ba ngolu érangai ludagai, অনা-মিচিং lo gíyoka, mane aru jat lo gíto. Ngolu babu to ludagai. Ngolu ajon ko phone gela na. TMPK ko kamane. TMPK ko lo gíto. Aru kali sukabo dai. Asin dé jihetu mane milidok karong, aru mane gutei jibon mane lokopé dulai émna jodi mane thinking kori dé mane okaila bulu na. Milila bulu mane lokop dulai émna mala mane gítobo na aru kaptung ludagai mane gíyo émna mane ngok lagai mane ngomung mane mala mane ludagabo na aru ke tani lo gíto mane tiko lagom mane buji kamu chepe na bulu na. Kintu édémpé okkosin mane ngo supak pulopé mane problem dém paman na. Support dagai kai. Support dagai. Supak anso koino agom ko tatto baiya. Ngoluk réngam sé supak tua, I think ngolukké okkom na lupa lumlo tu ngolukké konang tani ké samai. Dekko nari dibok émna supak édém pé pati dungai. Ako nari ngém ngoluk Bharat sé, nari ngém ako puja idak. Émpigela sé homajot ako nari mane dhorkon dé besi badu mane sé. Édém, émba luposula édém ngolu komai lang komang tém dagom ajoko sé agom sé ngolu gurutto bipé lagi dagbo na sim sero. Ekta ara dai, ko konang dupé mílo. Konéng tani kídém yumayai dei, gílen mílo direct character aimang na lupak dak bai. Émpila ko tani kídé ku yuma bardai khadat gugora ko okko sinema mala. Édé khetrot no kam madan ko dokla koné dok édémpé asin mélod kídém réngam aké tani médagai. Édé khetrot no kapé madan? Ngok mélod dé pak dé sob. Appíngké thinking dé beleg beleg ya, appíngké mane, thought process dé beleg dai, ngok thought process dé mane hémpé. Supak ngoluk babulu hémpé gíyo mílo kindagai, mane bulu kindak je, mane ko tani kabidak je. Sob kobo nohoi, kisuman tani tu mane aiman tani ké aké dudak rung ei, édé aiman tani papa ké émna mane gílen gayo émna luda émna ngo mérak bo na. Kintu supak tu to dekkoi mane improve kangkubo prai, supak, konéng yuma yuma begela job idak gílen, mane gílatdak koi eko mane problem nohoi, kintu tar majote mane, aiman tani édíla pamílo kisu kiba eta ghotona hoi émna ngo mérak na, kintu এইটো পটককে এইটো মানে এটা কথাত মানে শেষ কৰিব পৰা বস্তু নহয় এইটো actually. Aru sim silo to aipé dhorkon do lenna dungai. Aru kintu ako dhorkon dak pasot do okkoi kapidak gom, ejoni koné dé kodok logolom odo kodé dhorkon namé dhorkita ipak dani. Kintu édé khetrot sin ako ngoluk réngam sok tani ludak ko. Ko, mane koné dé aimang, koné dé eta ghotona ghoti joৱাৰ pasot first-ot lupo lagbo koné dé, koné dé édém pidagai, édém pidagai, édém pidagai. Bulu kodém dhorkon ka gíma dai, beya hobole. Kodé dhorkon tu koné, kodé mina mane. Kodé kisuman koné sin duna. Émdak gom sin, sin koné sin dun, dekko dun koné dun, ngolu dekko. মানে, কি ক'ম আৰু এইটো। দীঘলীয়া হৈ যায় মানে, এইবিলাক কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল হ'ব মানে, এইবিলাক ক'লে মানে। Édém mane sim sim ako ngoluké konéng dumílai. Ao babu ké ngoluké médírdak, édémpé olop gímílo atar médír mílo kapiyén, olop gímílo atar kapiyén émnai. Kintu édé khetrot jodi ngoluk ao babu kírísé na, appíng lumana aké ane ajok ko kídém ajok gurutto bimílo, édémpé lupamang, édémpé ipamang, dage kídém na ajok rokhai mílo ngoluké sé. Rape case ka ajok komiye ba mane, aru dekko besi hol gídung. Édé mane parents ok ajok gurutto pana mane, karon ngoluké mane ko tani aidak kapisin ma bulum kapisin nama. সেই টাইপত মানে বস্তু bulum batta mora gai. Ngoluké mane, ngolum jeneke okkai danga, ngolum jeneke mane শিক্ষা দিছে, ei. Ngolum ako ukum doi, jur pasin lambok lambok gípama, konéng tani édém pipama, konéng tani édém pipama, ko tani mane lupama, mane ngolum hikai dagai. Édémpé mane ko kídí min ator ké শিক্ষা bimílo, ei konéng tani mane paima lupama de, konéng tani, konéng alang, konéng alang lasal, mane dupama, lupama, aima tanpé lupama. Émna lumílo bulu sin hikiye, kintu bulum ajo rokkom jodi, édémpé jodi hikai mílo konéng, ko tani aru apin dogunam sin do basuyo. Émna hikai mílo, ei. Aida konéng tani ém lékparak, konéng tani konéng lékpama. Émna hikai mílo, ei. Édémpé mílo ebuli kol lékto kam mane. Amman na, lékto mane, কিছুমান ক্ষেত্ৰত কৈছো আৰু। Lékto বুলি কোৱা নাই। মানে, কেনেকে শিকাই, édém ludun na. Suppose ajok léktum mílo, ajok émpé lambok léktum mílo, ko lama émna bulu dang mala dolu doi. Édémpé lama ide, édémpé yo émna. Édémpé koné ko kídí min শিক্ষা bipa lage, émna ngo mérak na je, konéngém jukaiyo, mane, jukaiyo mane ki? Aima pé mane comment biyo, aima biyo, mane aima nami kok hikayo. Édé bulu pator ko bulu mílo, kapila bulu sin aima nai, aiye bulu sin. Sakom sama appíng réngamé mane ajok important. Mane bidika bona mérak bona karon sé ngoluk Bharat doi sai. Naringém puja idak, Durga puja do, Lokhi puja na, naringém puja idak, ako naringém dhorkon dak. Jetia yamné gídak ladak do. Okkom mane ka Hindu, Muslim, Oxomiya, Mising émna kadagai, édé product, édé labima, labi émna. Ako dhorkon dak terem kama édé Hindu, Muslim, Oxomiya, Mising émna. Supak ngowe konéng anyilok annei, supak ngowe posom are bulum jodi batte mílo mane কি কি পৰিস্থিতিৰ সন্মুখীন হ'ব ba, mane ngo sin supak kabai ngo posom news édém kala supak no, koné dém hikaiye édémpé nai. Ako ko kané kídí dokkané mane édém besi important bimanémpé. Mane kané bimaru na, bimaru na, prai bima kabegla dungai. Prai bima dungai. Good touch, bad touch hikaila dungai. Édém bajari ngoluk ko kídém si majok ko hikai mílo. Édé khetro ajok komiye bom na mérak bona. Dolung homaj lo supak sin dutui dungai ondhobiswas kusongskar ké dutui laman dun morulam sornam omnam kídé bulu. Édém pimílo aké omang kama bidak amuk tamuk émnai. Édé khetro do ondhobiswas do khetro no okkom na luen réngama majoko. Appíng dolung kamabo kintu aké aké dolung supak prai hekabo de. Édé bostu supak mane prai taniye mane kinkang kubo na enকুৱা একো নাথাকে na kintu Supak mane ngo moru dém ngo biswas ma baru dei, ngolu babu sin dém bulum biswas mangai. Aru ngolu obat joko mane bulum biswas dagan na, ami moru actor ké Luit Tonyo langa tokom nai. Odo mane babu ludagai. Édémpé tani moru kokki mokela ayam lo. Osama bin Laden modokkoi lakh lakh টকা খৰচ কৰি কিনে, মানে, কিয় মানে খৰচ কৰিলে হয়? Na, na, bím simonam lagang. Moru tani lo kera lo gaya pe mai, moru mokete Osama bin Laden na. ইমান মানে টকা খৰচ কৰি কিনে, bím mokete na, কাটিলে টকা খৰচ চৰকাৰে, na, babu ludagan na, Luit dagan na, moru soru একো নাই, বিশ্বাস yo. Ngo sin édém biswas mane du pakin. Ngolu ko buli leko leko ludak mane actor Yumot Ton buli. Yumot Ton bama langa tokom na bulu. Ngolu agot ekdom mane ko ludak na, ko buli supak bulu kama biswas gonam nei. Ngo sin édém tani mane okol montro kokki tani mane mokela aru nei. Mane কিছুমান বেমাৰ এই, édém bulum mane morula édém pika amna mane মানুহৰ মনত মানে ভয়টো সোমোৱাই দিয়ে মানে। Bila mane moru biswas dang na mane. Ekো moru soru nai ngok mote. Mane moru agom tani mane mokela man na. Nolu do bai nolu agot dokko bai film ila dungai. Oko son dokko biyan? Ngo 2010 dokko bai dung. 10 dokko bai. Odo ngolu film sé industry sé kapé ida kan odokké supak so kapé na ajok difference no kabek dane no asi mane odok difference কি আৰু, odok mane camera kiri de mane reels lok idagai. Mane reels lok mane okol odok dobar kono NG dolai de. খুব বেছি তিনিবাৰ বা দুবাৰ। Odokké besi ibar mane dobar yo ako mane reel শেষ pagi na bulu na. Tongol pura mane posol duda na besi bole ako geng kose na bulu supak aru mane acting to perfect হোৱা নোহোৱালৈকে mane 100 বাৰ mane মুঠতে perfect action mane karam lagi dak, acting karam lagi dak na idagai. Aru বহুত খিনি ক্ষেত্ৰত মানে improve kangkubo বাৰু, technical লাইনৰ পৰাই হওক, কেমেৰা কাইডকে হওক, চব ফালৰ পৰা। Aru film actress, actress do ipam na, deke kokon nge mela do dagai. Bulu jodi sé film line so galu pa mula, okol kangkan parang ne ba bulu acting okodom kala bulu film line so mane gala ne de manso okol bulu iya. Kangkan do odokké tuko mane matter ma de. Talent do besi matter কৰে। Supak kapé iduso ngo kinma baru de, supak kedem ngo kinma. Odokké agor din do kintu acting do idomoloi aidagai. Aru ngo to kangkan nai, emna kintu kangkan da. Bai kangkan da, ai kangkan da. Ngo de. Ngo de ko geburak da ko kala no kangkan da. Dongko sin tolo gídaga ni. Dongko film ko promotion buga mo college ro pa dong. Kangkan da. Odo first ngo kangke dong. Mane odo din do sin talent lagi dak, but talent kamamulo no kangkan dagom sin no pama. Mane pama emna ngo modak na ngok melod da na. Karon acting, no kangkan nai kapi, no jodi acting de milama pa nom sako lead role pelai ne. এনে বাৰু ajoko মানে supporting character পৰা লা দিব পাৰে, কিন্তু lead role হ'লে মানে nokke actingৰ talentটো থাকিবই লাগিব। Supak odokké bai reel ei, aipé reel. Lenda dung odokké reel do séko ajoko views, bojeko pai aji bumé. Mane actress bé langanamém kabek dung. Eta music video lok actress do lai, odokké eta film lok acting ila kamnam yernam appí dé mitela, ada actress dok. Ada ni dokké difference dé kapan mane, sim sudu kabek dai, reels lo ajoko views pabo mule mane, actress émna mane, music video bo langa dai. Ako music video do to agom lupa mada. Okol acting ore muri parang na. Kintu eta video ki bodo agom sagom lola yopa yurnam kamnam appí dute pargai. Ada mane difference dé kapan. Mane bunsin actress, supak actress émulok okoko gune kapara nadem aja ko lok. Actress mulo ki ki gun lage ngo dém kinma de, kintu ekta ngo kintu ajoko mane character, kaida mane talent থাকিব লাগিব। Aru baki dé ngo kinmai. Okoko lagi dang ji ngo, sila dong ngo. Realize ngo okoko gun lagi dang. Supak ngo apa film, okoko lagi dang asolote. Na, bai nokké okoko gune dun film khetrot dé mai luku toka. Ngokké gun kama ngo okol acting aru ajoko mane ame kagap karap do pe ilara do. Kanggup karap ma kapu da itu. Adu ngo ina aro ke baki ngo songkin sin ma ngo aru pa ngo songkin ma. Ngo aru ngo agom luna style dé শুৱলা নহয়, মানে কথা কোৱাৰ কলা নাই, art নাই। Oh, songkin ma ngo tatpang ba mainom. Kaje kaje sola je do akke akonni comment bidaga pai, just ladak do, প্ৰথম do, কিন্তু এইটো নহয়, মানে, Ngo songkin manggom mane mudra film ngo kanggam ladagai. Mane agoto ngosin sodagai. Kintu supakké dance form dela agoto dance form de dekko mane onyo ragan na. Ngoluk solot dokkori de, orokko dekko mane supakké kéddíko tanmangai. Orok agoto mane ngoluk din dok dance kori dai ko simple simple ni step bai. Simple simple sodagai. Orokko supak to aro dekko mane talent édík solo solo lengang mane. Supak ngolu patta pama mane ngolu sonam kori de. Undang acting kamo nak bai nok. Acting, supak. Aro orokko supak mane no lukai reel mane reels bonaila dekko, hero, heroine lendung nei. Kintu agor din dok juntu actor, actress, ei ba Torbai bulu ba Firoz kai bulu, Baba kai bulu, bulukké juntu mane glamorous ase. Supakké actor-e এইটো দিব নোৱাৰে। Ba bulum kanan laga raijé aipé mane toka lu raijé aipé, mane kapidangan, kapidangan nei. Kapé bík galat bom no didang, kapé bík turukot mane tulot kiri de kapidangan nei. Supak to album lengkan sudang ngo rempa turdang ngo rempa gadang, édíko mane ta ok kaidangai, mane reels ko lenna bulu ba, reels bonai kil views baje mule actress na bung la. Kintu agor juntu mane glamorous, সেইটো এতিয়াৰ hero heroine-এ দিব নোৱাৰে। 2006 kiri do apa, odo ngoluk okkai do, Sisi Kholgor do mane batta pakka Ali Aye Lígang patikana, odo mane Torba mi gokka. Torlota Kutumba na. Odo to ngo malung ngo Torlota Kutumba kara, aro ka kayam na. সেই excitement-টো এতিয়া নাই নহয়। Torba আহিব, আহিব আৰু। Na, এনেকা আহিব। এনেকা মানে। Ngaso sé píangé pígotom ngai. Odo édé film dé mila, aro ka supak tu Murkong dong notun bako kabilang life é mapokangi. Duta difference nokké onubhob dé kapén supak Murkong film dé mila kapé masukan. Odo kapé masudagan supak mancho kulu. Prothom ngasodok píang pígor mada midak doi. Gundi, mane villain role dé ika jokoi ngo, mane ekdom okoman keresia mane negative role dé mai. Agai mane masura ingon ekdom negative pai pak do tadi mane oro negative role dé ito. Ngasod abung do ito. Kintu ngasod abung dé mane negative role na ngo kasu tok ma de. Mane negative mane first do ngasod abung dé, oh, sorry. Duta kapur ngol mada kai ai aglung sara ngol. First do ngasod do píang pígor mada ila mane prothom mane ngok ada aga shooting ang kasu kakoi. Odo aipé mane ngo depression nam pipakai mane eneka mane role korilu ne emna na ngoruk ke. Ai ma bika de emna. Odo ke adam kasu ikul mata nai nai. Aru kababo de emna, aro ke negative role dém aru ekbar ko ikako ngasod abung doi. Odo kasu tok mabo na ngo kato mabo ne, negative role hob mane negative role jetia aru manu, aru mane kato, kama ngo, kama ngo, kato suku. Eta clip ko ekbar patakai baru recently. Facebook do, ajon clip ko mane, sithi poinam clip ko, are clip do ngo patakai. Aro ngasod do, oh, aito mane no soman namangai. Ekdom kangga. Aro odo mane, odo ajoko raijor mane ভাল support এটা পাইছো আৰু। আগত do কৈছে ভাল support এ আৰু ন, negative pé idak dongom jodi gedung এইটো ভাল support এ, ভাল support এ হয়, ngokké pana. Kintu tei ngo ajoko ngok aipé mane Mabong Sunam film dé ngokké okkai de. Aipé mane do soman namang de. Odok mane acting kore mila ba প্ৰত্যেকটো মানে dialogue delivery বা okkai kore de mai ngo. Technical line do বাৰু কম আছিলে সেইটোত, কিন্তু story আৰু appíngké acting এ মানে perfect dagan na. মোৰটো perfect বুলি মানে লোকৰ ইমান না, কিন্তু হ'লেও মানে চন্দন kai bí daggom sinai, Baba kai, Firoz kai, Mrinal kai, moto lupénam mai kama abo. Aru appíngké acting dok majot do ngosin ajoko khap khai minkabo na. Buluk logol do ngosin ajoko gita minkabo na. Aido pa mane. Acting kaporak bai nokké sé. Temda ko aglung sanam dé mil kapé anam bi. Aglung sanam dé mil anam bi. Supak tani ké mara gai ngo mane negative role কাৰণে perfect. Aru mane Chandan kai bí to pochoi dagai. Ajoko mane aipé mane do soman namang dé idodom na. Bí play কৰিব পাৰিব জানো? Aru ko ngosin baru Mrinal kai ma luka, ngo pagelang kai. Page, page no, hodai no, aina dé mane kasu gel no kablang de, aru ke mane, aru pregnant dak to ei ngo. Odo dumpang ko liksu gela mane kap idang feel krim lalang. Odo to ngo samo akire gapsul du to ei. Actually ngo pregnant to ngo alak pen gapsul nam ngo mapangai ma mane. Aru pai, mul mara tu mo gapsul du du pun. Ngo okol gapsul mo real life joi. Odo pregnant da supakké pregnant da bahut difference. Kintu ngom je biswas to bulu, Mrinal kai bí dakom ba Chandan kai bí dakom aiyé baru role sém play lai pé. Ngo ekta ekta shot ko bigel hodai ngo tata Chandan kai mane. Kai, apuni nok script annam mote ngo character dém play larung kai, play larung. Parise, parise, boriya, last ot koi mane bí mangrung aja ngolu kang ko na. Ngo ayo para pa ngo ekdom oko kam mer ngo character dém itang adi ngo mane phutai lato na ngom luda aku bona last. Murkong film ila kapé mésun majok kolo. Murkong film to aru sompurno etu eta difference character ei. Aru to mane, generally manuhe to mane, tanié to mane poisa kamam to na game na sudak boi. Manam dém mane lama mulo gíla na tanié to aru gíla bomla seru sula ipé médagai boi. Ekdom jodi saving mamul milbo no, obviously game ne se boi. Lada re to pala lada go nei no. Kuch na bang mama apuni BM do dok taka BM nai. Ekdom jodi gima mulo game ne se boi. Enekua nai, odo sini ngo baru first to aidagai jogoi. To tanié to tanié comment aina pé imodak na. Aru poisang koki tanié aidak sin, aima sin. Enekua pa poisang mane, aké poisang kagela aina dé aidak bo. Aké poisang kagela ko aima bidak kuma nai. Enekua na poisang tanié aimola dak sin. Aimola aima pas ni mola dak. Aru na ngom poisa dé mane ngom aima imoto bona aru. Enekua. বেয়া পথত গৈ কিনে পইচা এটা income moto bona milbo dé. Ayo sin gítíla gítíko bai no silo. Ngolu, dekko, ema duma agot ngo bai mo ríksu émna luposul langkai, time dak ngokké college dudak ko pila milima. Silo ríksu laipé mabokang pila. Bai no ngokké ngoluk sé Dalusar onusthan sém kudal dengan dokkolopé, thank you. Welcome. Aru ké silokké sé luposunam agér sém sogolong madubo. Appíngém ríksulangko pélé koda sai pé.